Olá, gente, tudo bem com vocês? Meu nome é Débora Santos e seja bem-vindo ao meu canal. No vídeo de hoje é vídeo de inspirações para a gente fazer o nosso cantinho do café. Então eu trouxe aqui várias inspirações para vocês se inspirarem ou para fazer seu cantinho do café, ou se você já tem, dá uma renovada nele. Aqui eu separei para vocês várias inspirações para ajudar vocês a se inspirarem também. Então, bora para as inspirações? Looking back on where I've been, all the wrongs I can make right, heavy burdens on my soul, need your mercy in my life. Create in me a clean heart, make me new again, make me new. Create in me a clean heart, let your spirit remain. Every failure, every sin, haunting memories won't fade. But your grace is calling me, Lord, I'm running to your ways. Create in me a clean heart, make me new again. Create in me a clean heart, let your spirit remain. Heart that's pure, restore to me. A gente pode estar incrementando também, colocando um vaso de planta, as palavras MDF, um quadro, várias coisas que a gente pode agregar a esse cantinho do café para ele ficar super charmoso. Restores and makes me true. Standing in your grace, all my guilt has washed away. With a spirit born anew, I will sing, I will praise. Create in me a clean heart, make me new again. Clean heart, Lord. Clean heart, Lord. Clean heart. All creation speaks of you, everything points back to you. From the stars above that shine to the depths of ocean blue, every living thing I see bears the mark of truth. Not one breath is drawn apart from your perfect will. Through him and for him
was made. Before time began to flow, you were there in majesty. Every kingdom, every throne lies before your feet. Now you hold it all in place with authority. Through him and for him, all things come alive. Through him and for him, we were made to rise. Through him, for him, everything was made. Who can measure your greatness? Who can fathom your ways? Every heart finds its purpose in your grace. You make all things new. You make all things new. You make all things new again. Once we walked in darkness here, lost without a hope or home. Now your love has brought us near, made us fully known. Peace flows from your sacrifice, drawing all to you. Olha que interessante essa inspiração. Tem um calendário, tem uma bandeja super rústica, super simples, mas uma graça. Aqui é uma inspiração maravilhosa. E aí, gente, vocês gostaram? Coloque aqui nos comentários o que vocês estão achando das inspirações. Everything was made. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.
I've wandered far from where I should be. The weight upon my heart grows day by day. Lost in silence, I can barely speak, but still I know you hear me when I pray. Create in me a clean heart. Watch me white as morning light. Create in me a clean heart. Let your mercy make things right. Every broken promise beats its stay. Your grace still calls me deeper than my shame. I surrender everything again. Your love restores the hope I thought was slain. Create in me a clean heart, oh God. Create in me a clean heart, I pray. Create in me a clean heart, restore. Create in me a clean heart today. Create in me. Então, gente, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado das inspirações que eu separei com muito carinho para vocês. Espero que vocês se inspirem a fazer seu cantinho do café ou renovar se você já tem. Muito obrigado por vocês terem assistido até o final. Se alguém aqui ainda não é inscrito no canal, se inscreva, deixe seu like e compartilhe para aqueles que também querem ou já têm seu cantinho do café e querem renovar. Um beijo no coração de todos vocês. Deus abençoe e até o próximo vídeo. Tchau! Let your mercy make things right.